Mot parkeringen med dig. Klart. Prosti till dig och sådär. Að það ylji manni mjög um hjartaræðunar þegar maður heyri hvernig talar háskólan og hvernig viðhorfið til þess starf sem hérna fyrir fram. Þannig að það finnst mér alveg sérstaklega skemmtilegt við að fylgjast með úr fjarlægð. Það einkenndi svolítið þessi nýsköpun. Það var eitthvað að gerast, það var að verða árþúsundamót og það var bara margt spennandi í farvatninu. Þannig að það sem einkenni tíman í byrjun var þessi rosalega bjartsýni og rosalega framsýni. Myndi ég segja að öllum sem kom að því að leggja grunnina þessu verkefni áður en ég kem. Í apríl 1998 var haft samband við mig og hérna og svo var bara að byrja. Ég var búin að vera út öll möguleg fyrirtæki. Lead Consulting var hérna í Asíu, það var í Bandaríkjunum og alltaf þetta sama að hafa mjög sterka sýn og sterka stefnu í farteskinu áður maður heldur á stað. Og þannig mætti ég til leiks. Segðu kannski að aðdragandinn minni ráðningu var einfaldlega svo að ég var úti í atvinnulífinu, hafði verið úti í atvinnulífinu bara alla tíð og ég hafði alltaf verið samt með annan fótinn svona í akademíunni. Ég hafði verið að kenna í Háskóla Íslands, ég hafði verið að kenna í HR. Svo ég hérna að vinna sem aðstoðarforstjóri Aktarins og við höfum verið að byggja upp fyrirtæki út allan heim. Fyrirtæki var orðið eitt af því stærsta í heimi og í góðum rekstri á þeim tíma. Fæ ég þetta símtal, algjörlega óvænt. Og ég spurði hvort ég vilji taka á mér það verkefni að hérna, smíða nýjan kaffibus. Og fara í svona umbreytingarverkefni sem snýst að því að leggja grunninn að nýjum grunni fyrir HR. Bæði með þessari byggingu sem við erum í, en líka með því að móta nýja stefnu, hérna aðlega skipulag og ferla og annað slíkt, til að gera það að verkum á skólinni gæti vaxið til framtíðar. Og 2007 ákvað ég að slá til og ganga til liðs við skólan og þá sem forseti tölvunarfræðideildar. Ég var búin að vera í því starfi í 2,5 árum og það var leitað til mín um hvort að ég væri til í að taka að mér rektorstarfið. Fyrsta auðvitað sem ég gerði var að spyrja konuna hvort að þetta væri í lagi. Hún samþykkti það og ég kom tilbaka og samþykkti að taka við stöðu rektors og tók svo formlega við henni í janúar 2010. Það sem að stefnu yfirlýsing okkar nýja skóla innibar til dæmis það að efla samkeppnishæfni Íslands atvinnulífs, það var eiginlega alveg ljóst og líka með því að tala við rektora víða heim, ekki bara í Bandaríkjunum, ég fór líka til Bretlands og Evrópu bara yfir höfuð og skoðaði skóla. En hérna, það einkenndi svolítið þessi nýsköpun. Það var eitthvað að gerast, það var að verða árþúsundamót og það var bara margt spennandi í farvatninu. Og við vorum óbáslega helg því sem við settum fram sem stefnuskrá skólans. En það var nýsköpun númer eitt, að stuðla því að nemendur kynnu að búa til fyrirtækja störf, að stuðla því að allir sem að hér eru í Háskólum í Reykjavík gætu lagt að mörkum við að búa til framtíðar fyrirtækin. Þetta er nýsköpunin. Öðrulagi, það er tækniþróun. Við ætluðum að vera tæknivæddur skóli alveg frá byrjun og svo þriðja og síðasta og kannski ekkit síðu mikilvægt var alþjóðasamstarf. Þannig að það sem einkenni tíman í byrjun var þessi rosalega bjartsýni og rosalega framsýni. Myndi ég segja að öllum sem kom að því að leggja grunnina þessu verkefni áður en ég kem. Og þetta var gríðarlega skemmtilegur tími. Og hugmyndin var svo að byggingin myndi endurspegla í rauninni stefnu skólans. Og síðan alltaf það sem gerist er að 2008 verður gríðarlega erfitt ár fyrir land og þjóð eins og alla heimsbyggðina 2009. Og við erum hér bara með holu í jörðinni. Við höfum grafið holuna, það var grunnur. Og gríðarlega stór hola í miðri Nauthólsvíkinni og stóra spurningin var, fyllum við holun aftur eða höldum við áfram? Og það er náttúrulega kom ekkert annað til greina en að halda áfram. Þannig að þetta var veruleg áskorun sem við stóðum frammi fyrir og stemdi í 700 milljón króna tap árið 2010. Þannig að fyrstu árum fór ég að snúa því við og á einum 3-4 árum þá náum við að koma reksturum á réttan kjöl og það var svona lok fyrsta tímabilsins. Í kjölfar þess hófst í reyni að vera endur uppbygging á starfinu, rannsóknastarfinu, á náminu, framþróun, sækja viðurkenningar, kom okkur á lista
yfir háskóla í heiminum þannig að við verðum alþjóðlega þekkt og svo framvegis og framvegis. Og það voru nokkur ár sem fór í það. En það skilaði því að við stöndum gríðarlega vel í rannsóknum. Komumst inn á lista Times Higher Education og stöndum þar mjög vel. Og nemendum snarfjölgaði, við fjölgaðum námsbrautum, fengum viðurkenningar á öllum okkar fræðasviðum, allt upp í doktorsgráður. Þannig að þá erum orðin aftur þessi háskóli sem vildum vera. Og svo þriðja tímabilið, að þá gætum við að fara að byggja upp aftur. Þá gætum við að fara að setja stefnun á framtíðina, fórum að byggja háskólagarðana, fórum að bæta við hér, byggja upp. Þegar ég hugsa sko, hvað ég stoltist af yfir þetta tímabil sem ég var rektor, þá myndi ég bara segja samstarfsfólkið og stúdentarnir. Þetta snýst nefnilega alltaf á endanum fólk. Það alveg sama hvar þú ert eða hvað þú gerir og hefur fína stefnu og hvað það heitir allt saman, þá er það fólki sem að þú fær með þér. Og við vorum svo lánsum að fá fullt af fólki sem að hafði þessa frumkvöðla hugsun og að tilbúið að leggja á sig og að tilbúið að búa til úr ykkuru sem var lítið, stórt og mikið og öflugt háskólastarf. Og þegar ég lít tilbaka þá held ég sér bara stoltust af fólkinu. En auðvitað svona áfanga sigrum, eins og til dæmis bara fá þessa lóð. Og sameiningin við Tækniháskóla Íslands, það var líka mjög mikið stolt. Það sem kannski svona ylja manni mest hjartarætur er sá andi sem hér var. Og hér var kona sem að allir sem að voru í HR og jafnvel enn þann dag í dag hafi heyrt Hún heiti Stína, Kristín Sverrisdóttir. Hún er rauninni sólin, hún er fyrirmyndin af sólinni. Vegna að Stína var sú sem að byggði þann kultúr sem hér er. Þau eitt er að hafa námsfráboð, frábæra ferla, frábært skipulag, frábæra byggingu. En hún er ekki, allt þetta er ekkert nema ef að sálin er í lagi, sko. Og Stína, þessi sem var hér skrifstofustjóri, hún með sinni sko útgeislun og sinni svona manngæsku lagði grunninn að þessu. Og það alltaf þegar ég hugsa HR, þá hugsa ég þennan anda sem hún lagði grunninn að. Og ég fekk að taka þátt í að reyna styrkja og öfða. Ef ég svona hugsa hvað eru svona uppáhaldsmyndingarnir mínar og þessu tímabili sem rektor, þá eru það útskriftirnar. Og þessar hátíðlegu stundir, lang oftast í Hörpu, þær eru svo eftirminnilegar vegna nemendanna, þeirri einlægu gleði og því stolti sem ég sýndu. Allra aðstandanna, fjölskyldnanna, vinanna og allra sem voru þarna að fagna þessum stóra áfanga. Og háskólinn er í óbúðslega góðum höndum og það eru góður hlutir að gerast. Ímynd okkar er svo jákvæð út af við. Og það að fá að heyra þegar fólk er að tala við mann, ekki sem starfsmann háskólans í Reykjavík, heldur bara svona sem einhvern, að það ylji manni mjög um hjartaræturnar þegar maður heyri hvernig talar háskólan og hvernig viðhorfið til þess starf sem hérna fyrir fram. Þannig að það finnst mér alveg sérstaklega skemmtilegt við að fylgjast með úr fjarlægð. Þannig ég geti ekki sagt að ég sé að fylgjast með HR úr fjarlægð, en þó er ég komin með pínlindi gestsaugað, mér svo stolt af öllari vinnu sem hefur gerst hér eftir að ég fór og því frábæra fólki sem hér starfar og ekki síst nemendunum. Þannig að ég hlakka til næstu 10 ára, alveg klárlega. Vonandi verð ég hér allan tíma. Einu sinni háæringur, alltaf háæringur og ég er alltaf hérna öðru hverju og elska þennan skóla.